yn rhan ogleddol y prif gylch. Dyma uchafbwynt y cystadlu yn adran y Rhanfrid Cymreig, y brif bencampwriaeth. Ac Rob Jones a finne sydd yn gwylio'r dosbarthiadau yma, 4 sydd ymlaen i gystadlu. Y bencampwr a'r is-bencampwr o'r naill bencampwriaeth yn ei newydd gweld, sef y rhai gwrywaidd a rhai benywaidd. Yn sicr, ie. Dyna fe, mae rhyw 4 tu flaen i ni, a fel i atgofio, cyn ewn ni at yr enillydd. Fe fydd Brwcfel Celtic Isle, Pen Strumbly a Latif, Shilito Miss Moneypenny. Yn cystadlu'n erbyn i gilydd, Mount Pleasant China Doll fan hyn, oedd yn is bencampwr yr Ebolasinau Cesig. Brwcfel Celtic Isle, mae hwn yn llanw dyliged heddi, David. Ydy, ac yn edrych yn arbennig o dda. Mae fe yn diwe, odi. Hwn oedd yn bencampwr y gwriw. Is bencampwr, yr un adran, Pen Strumbly a Latif, adfarch. Special iawn. A dyna ni, mae'r 4 wedi cael drotfach cyn y beirniad. Mark Edwards fan hyn yn disgwyl yn arbennig yn y siaced wen a'r sgort a'r lliwiau yna. Y 4 yn anifeiliaid o safon uchel iawn. Rydyn ni'n falch iawn cael gweld bod rhain yn cynrychioli'r Rhanfrid fan hyn yn y prif gylch. Bencampwriaeth gorau wedi gweld yn yr adran hyn am sawl blwyddyn. Yn y farn i, fydd hi'n anodd am dewis mae wedi wneud, mae wedi dewis Brwcfel Celtic Isle i fynd mlaen i gael y prif bencampwriaeth yr adran Rhanfrid yn y sioe frenhinol. Llongyfarchiadau mawr i Matthew Everett ac Adrian Chapman. A wy'n deall taw yn is bencampwr yw Shilito Miss Moneypenny. Wel, mae rhywun yn hapus iawn yn y cylch na. Methu coelio bod yn derbyn y bencampwriaeth yma yn y sioe frenhinol. Gwad diddorol yn hwn wrth y march Stroinsdale Temptation ac allan o Brwcfel Cwsia. Real batrwn o Boni Hela plentyn wedyn ni i fod ar wahân i beth sydd i flaen i ni, poni farchogaeth i blentyn. Y bencampwriaeth yn adran y Rhanfrid Cymreig yn mynd i'r march buddigol. Brwcfel Celtic Isle, dy berchnogaeth Matthew Everett ac Adrian Chapman. Wel, wedi creu argraff ar y beirniad heddiw Mag Edwards ac wrth gwrs a Rob a finne sydd wedi mynd gwylio'r dosbarthiadau yn y brws o webu. Pencampwr heiddiannol iawn yma yn y sioe frenhinol. Ie, mae'r rhaid atgofio wrth gwrs yn y llodd hwn ma a fe gath er bencampwriaeth blwyddyn diwetha, so dim ar y tro cyntaf mae fe wedi wneud mor dda yma. So fe eith hwn mlaen wrth gwrs i'r cystadleuon mwyaf pranhaw yma yn y cylch gystadleuaeth yr Cadi i gyffyle mewn llaw. Mi'n edrych mlaen i weld ar y nifel hyn yn dod mlaen fel ceffil Rhanfrid i gystadlu yn hwyrach yn y diwrnod. David, o ti'n gofyn beth oedd yn Gymraeg a bwyt i'r cyffylau Rhanfrid. Ti'n gallu gweld yma bach o trwch naturiol o'n hwn a digon o asgwrn i'r patrwn o geffil yw e. Wedyn ni ceffil plentyn hela mewn llaw show hunter pony fel maen nhw'n gweud. Dyma pencampwr y Rhanfrid Cymreig yn y sioe frenhinol. Brwcfel Celtic Isle, dy berchnogaeth Matthew Everett ac Adrian Chapman.
sef Rhanfrid Cymreig.